Matam amada Thoinu Gobi Chahi Khara Laisinbi nupi ama leirami. Thoinu Chahi Khara Laisilabasu yamna ahal oibadi natri. Adubu maraibak thibana mapurweba Khambaton yamna naha oina laikidabadagi lukra oiraga lakpani. Khambatongi mapa sungana laikide adubu mamadi leiri. Khambatonna mama sidagi hana pumnamakku thadoktuna chatkibani. Khambatonna machanupi ama thambirami. Machanupi asigi mamingna Tharik Tha haina nungsina thonbirami. Thoinu yamna mabuk tappi. Ngana mapurweba laitrabasu mapamda chattuna laite. Amata ngairaba asonbi manemgi seba tawduna lairami. Khambatongi mapana thambiramba hairagadi chaptak toba inkhol amasung makhoyi inkholgi palising aduda pareng sana marang kaina hauriba yubi pambi sing aduni. Thoinune imungi laita laira hotnaba ase inkol asidagi natraga kalengi matam amadi atopa chakaubuna jingba matamda yubi pambi sing asida palakpa mahai marong singdu yonduna paisa tungsinduna lakpani. Manemgi su hotnagani areba sel kharana imungi su pula pugani. Pikliba machanupi su senani masidagi su ahenba thabak kaya ama imung purakpagi maisa kaya amasu mahak anaba oirakle. Adubu masana mahakna narabadi kanana imung panani haiduna khanjinduna machinda wai haiba sugai haidana hotnari. Pumnamak asigi mathakta naha oibana maram oiraga migi mityeng kaya amasu changlai masak matau thiba haibadusu oide. Khangnaba madomcha mamabok amadi manama kayana mabu yum amuk hana pananaba hairami. Adubu Thoinuna yade. Mana hauji hingliba punsi mahing asina machagi asada amadi manemgi seba tawduna leijagi haibasini. Matamna asum haukibana maram oiraga Thoinugi manempok adu asum sonsilaktuna laikatnaba ngamdana taibong palasi thadokhirami. Manemna sikiba matamda Thoinugi machanupi Tharik Tha chahi 10 suramdagani. Manemna hek laikidaba adudagidi migi mityeng suka hena changlakle. Adubu pumnamak asi khangduna lai. Matamna asum haukibana maram oiraga chahi 5 haukre. Machanupi Tharik Tha Leishabi pungkak phari. Adubu Thoinu machanupigi nongmagi mapung pharakliba sawong sada masagi phibam amadi mapung marei pharakpagi machanupi Tharik Thagi ningthiraba masak. Mathot karakpa matam asida machabu phajinba ngamhoroidra haina pakhatabasu yaudaba natte. Machanupina nongmata kena leitrabasu masung mamanabi singa pungano haibadi kanana yaruni. Thoinuna nongmata pungano haina thinglubasu leite. Adubu kedrabasu ningthiba machagi mathot karakpa saktamda apam nungsi phauraduna lakpa pakhang macha singsu Thoinu masamakna thengnarabani. Machagi mangda thattuna wari sajinba Thoinu mamina urabani. Machanupina phajaba sumsum hinkalaklabada Thoinu di nongmagi sonjilai. Naha oina masada pothaba karino haiba khangdana hotnakiba mayam aduna masa ado ka henna sokhallabani. Kalengi nungsa yamna sarakpa matamda Thoinu kalengi ensang maroi mapang amadi yubi yonba chatle. Nungsa hena sabugi masa adu hena awaba haibadu oire. Ngasi nongmagi yonba chatluraba matungda cycle aduda mayumda changlai. Numit kanna taba oidre adubu machanupina mangol aduda sumang wairam sitpa taiba loina loiduna leiramle. Sumang yawbada cycle adu khamlaga machanupibu mangongi machida phamlaga kokta yelamba koget aduna humangsing adu taithoklaga machanupibu kawrai. Machanupina khumlai. Thoibi icha thoibi Imala ini nangbo sese ising glass amta buthoro Tharik Tha kautak setpa phanek adumaga masamda komna bindi lolaga mamanglomda thade bindi loliba masamadu khara phari tawri purakliba ising adu mamada piduna maso mamagi nakta famthaduna mahakna pairakpa phadi achotpa aduna mamagi humang adubo taithokpiraga hairai wabra ima humangna suloire ngasidine nungsasu yamne heksai Thoinu ising thakpa loiraga glass adu nakalda thamlaga sor asangwa mohonturai. Masado khara ingbadawna hek tawi. Sor ngaihak khontoklaga machanupida hairai. Chaka thongba horabrani nangbo. Thongjida ngalina tawbani. Kari ensangdi leirage. Kari thongba chaningi noima. Hawai asangbido chamthong sasira. Ngai haiba lebaduba thongage. Tharik Tha su phadi adu mamada pula paihali Thoinu makhuda pairiba phadi aduna mamai adu hairap nan thoklaga hairei. Yes sai kari nungsa khusano mi sini sidi isaga se humangna chanap lauri aine amta irujaruge nangne chakhum changba hauramo hoima asi hairaga changki Thoinu machanupida amuk onsinduna hairei. Thoibi
Imagi Panem the Putoro. Oima. Toinu Tabna Haugatuna, Makonga Tang Boy Tang the Boy Pukri the Chatkre. Machanupina Panek Putokuna Tanami. Maduga Tarik Tasis Akumda Jack Tumba Hokre. Toinu Iruza Baloiraga Potai, Msado Wabana Loire. Machaga Jack pull up Jamina Duna Tarikta Amuklo Shille. Aduga, Mama Machapuna Potamine. Matangi Ayuk Aduni. Mama Macha and Yamangana Haugatuna Tabak Luisili. Inkolgi Manama Sing Sukare Yengi. Ayuki Laiduk Taraba Matunda Amu, Jack Tongduna Yamangana Jamine. Aduga Toinu, Masai Ayukta, Machanupiga Magana Heglapa. What Jay Singado cycle to the Kauja in a Yanduna Amuk Jetkre. Tarikta Tabak Luiraga. Mama Nabi Lena Hoyrum the Lai. Lena Hogi Inkolasi Yamna Jawi. Leishabi su Yamna Lay. Aduna Lekagi Leishabi Mayamgi, Pula Pun Pamasi, Lena Hogi Yumdani. Tarikta Lena Koko to Nachangai. Lena! I saw the maning the Layla o. Tarikta Lena Hogi Maningum the Lai. Lena, Mache Lay Magachak Topagi colleague Feng Duna Layrame. Tarikta su Jang Sinduna, Manaka Layriba, Ukong Amada Famlaga, Machin Manana Toriba Tabak Adu Yengi. Laymana Tarikta the Yang Duna Haidai. Tarikta, Hoyamasina, Nangbunga Side Gingai Sibu, Kari Haina Balege. Tarikta do Inga Gagna. Kaisulated AJ. A sing by the name. I decung de Kai Lebe Urzano. Lainana Fat Cum Lay. I could jen and Nakung of Hungan and Yam, Pangai Haini. Masai the Gi Kanaba Hoba the War of Anima. Oh, I not Jumba Hibase, Kanaba Hoba Taraba. Adudina Nangasai, Tarikta Lakbrana, Tongalam the chapter Yingi Duna Karige. I know Guy the Yinge, Jay, Aruba Wari already, cut away Aina, Ma Akudang I do know. I could give me Yamarax the I do Sarune, Mugi Matanda Lebium to the Asana Chatloidro. Going to Kondi. What do the Chinning I oiba waram pumba to Jinkre? A Sigumba Walot but the oida pada Haizenduna, what I dopa, by the kilosing season of acidity, Lainagi Lamba labor bonete. Mache Lama Ado, Lainada on Sinduna Haide. Is Namit Kaglak Padang Haidi, Haidini Wangang Badia. Tanja Aduda, colleague Feng Baloide. Lainana is sing aing Budu Kujop Kanduna, Mamai the Hanjin Jaisenduna, Mamai Tatoe. Aduga Limhoba is sing Bartin Kara Aduna, Makong the Jwa Hazilaga. A pengo colleague sing a do by Katlaga Haide. Tarikta, Jangasila, Echo Jedo, Nasika Ila, Narubano Kandi, Me cut up all the Horibani. I see Hidaga Lena Jankre, Tabas Jangdale. Lena loud on a lehoe. Angang, Irangam Tozunuko, Pubina Bayam Lake. Lena Amuk Lawi. Ho, I quick came to those at the gay, again am that. Nangdum Jexelo, Pabana Pubizani. Tarikana Tapna Lena the hung. No mamado, later bra. Late. Hujikta Matamana, Mamang Lekai could be Jakibani. Kailegi, I say. Kaisulated, Mamang Lekai, Mogi, Usop Hybra, Sorat Hybra, Adu Jakibani. Kangi. Kayamugamna, Naknaba Imung, Koi Ima, Supabasu, Pulabaton of Shile. Lainagi Mapagi, Yamna Naknaba Mamanaba, Amagi Taudogni. Maramasina Makoi Animok Jetpani. Makoi Anita Natana, Mache Ahasu Jetkani. Laina, Laimagi Pula Punbaka, Adu the Changae. Laina adu mamai mami chot libado phadi amana taithoe. Tarikta thariba phamung adugi mache duda famduna yengli. Laimasu changlakduna masu makhong makhut hamlakpadu taithoe. Lainana laimada onsilaga hairei. Cheton, hai chaningbra. Kai hai chadoino. Hai kha charudoini. Kaidano haise. Aiko jaw makhongda. As aiti chaingdeda. Tombia noi chawro. Aine ngakta tunggi. Asi hairaga laimadu phamungda ka khatkre. Nupi macha ani dusu chakum dagi. Thang amadi thongo moroko puthore. Aduga haika panba adudagi haika khara he. Haika amadi chumbrei khara hektuna. Puraktuna pukrida chamthok luraga. Laina khoi yumgi khara chathoklaga leiba ujaw ngakta thaba mafam aduda lai. Mafam aduda ujaw yamna hobana ingbani. Mayam pulab asaba si khangba ngamdaduna mafam asida mayam punamaki awaba pothaphamni. Adubu ngasidi magi mathau chanakhibana maram oiraga kanasu leite. Anido phak ama puthokduna hai sing adu chaba hawi. Tarikta na haika ama lokthoklaga chaba hawi. Lainado haika ama mathakta thumorok chaisilaga amuktangda pulaw hukchinduna grok lawna sai. Mamit ani adusu chejet uisili. Aduga amok mamit adu pangthoklaklaga saiba loiraba haika maru adu phulawna kamthoi. Aduga ama amok paikhatuna pairiba thang aduna machet soiraga hairei. Aise nongonda wama haige tawbani. Tarikta na haika du saina. Kaiwano haise. Da thoibado. Aingonda nang sumhang leiri.
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯗꯦꯗ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯁꯦꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯁꯦꯜ ꯄꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯎ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯅꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯅ ꯁꯦꯜ ꯄꯥꯏꯕ ꯉꯥꯏꯗꯣꯏꯕ ꯑꯋꯥꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯔꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯃꯤꯅ ꯉꯥꯡꯂꯁꯨ ꯃꯣꯏ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯨꯝꯃꯛꯀꯅꯤ ꯃꯤꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯁꯛꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯐꯩꯔꯦꯡ ꯇꯨꯔꯦꯡ ꯒꯨꯝꯕ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯇꯣꯛꯑꯁꯤꯁꯦ ꯃꯣꯏ ꯋꯥꯁꯦ ꯍꯥꯎꯅ ꯆꯥꯕ ꯍꯩꯀꯥꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯗꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯩ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯍꯔꯥꯎꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯄꯨꯡꯀꯛ ꯐꯥꯖꯔꯛꯄꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯍꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯍꯩ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯝꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯥꯔꯤꯛꯊꯥ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯅ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯋꯥꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯈꯔꯗꯨ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛꯊꯥꯁꯨ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯒꯗꯕ ꯇꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯂꯤ ꯅꯨꯄꯥꯈꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯡꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯗꯦ ꯃꯕꯨꯛꯇꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯊꯧ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯆꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯁꯛꯇꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯒ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯔꯗꯤꯕ ꯃꯊꯟꯇ ꯈꯟꯖꯕꯅꯤ ꯆꯤꯟꯕꯥꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯁꯛ ꯊꯤꯔꯨꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯐꯖꯔꯦ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯀꯦꯜꯂꯛꯑꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩ ꯃꯣꯏꯅ ꯐꯅ ꯀꯦꯔꯁꯨ ꯊꯥꯔꯤꯛꯊꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯈꯔ ꯀꯟꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯊꯥꯔꯤꯛꯊꯥꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯊꯥꯔꯤꯛꯊꯥ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯏꯅꯣ ꯊꯥꯔꯤꯛꯊꯥ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯒꯝ ꯒꯝ ꯊꯥꯡꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯂꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯊꯥꯔꯤꯛꯊꯥ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯊꯥꯖ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯩꯌꯦꯕ ꯑꯣ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯀꯧꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯂꯛꯅꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯊꯥꯔꯤꯛꯊꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯊꯥꯖꯥ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯏꯅꯣ ꯊꯥꯔꯤꯛꯊꯥ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯐꯝ ꯊꯣꯡꯕ ꯒꯝꯒꯝ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯈꯣꯡ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯇꯥꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯊꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯖꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯅ ꯈꯣꯟ ꯈꯤꯇꯪ ꯀꯜꯂꯞ ꯇꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯆꯠꯂꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯀꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯍꯩꯅꯗꯕꯩꯔꯣ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝ ꯄꯣꯡꯉꯤ ꯄꯦꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯦꯠꯈꯥꯏꯔꯗꯤ ꯄꯣꯡꯉꯤꯁꯦ ꯄꯣꯝꯅꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛꯊꯥ ꯇꯥꯁꯤꯟꯅꯗꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯂꯤ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯐꯠ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯊꯥꯔꯤꯛꯊꯥꯗ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯊꯥꯔꯤꯛꯊꯥ ꯊꯥꯔꯤꯛꯊꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯥꯕꯖꯥꯠ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯊꯣꯏꯕꯗꯨ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯈꯔ ꯀꯜꯂꯞꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯊꯥꯔꯤꯛꯊꯥ ꯊꯥꯔꯤꯛꯊꯥ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯊꯣꯏꯕ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕ ꯊꯥꯔꯤꯛꯊꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯥꯅ ꯆꯍꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯍꯜꯂꯝꯒꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯈꯜꯂꯤ ꯁꯛꯇꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯒ ꯆꯍꯤ ꯁꯨꯏ ꯈꯪꯗꯦ ꯁꯨꯗꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯛꯅꯕꯤꯒꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯅꯞ ꯁꯤꯠꯄ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯩꯔꯝꯈꯤꯔꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯊꯥꯔꯤꯛꯊꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯣꯏꯔꯣꯝꯗ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯤ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯋꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯐꯔꯛ ꯐꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯦ ꯃꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯑꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯑꯝꯇ ꯐꯨꯁꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯗꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯗ ꯃꯤꯅ ꯎꯔꯗꯤ ꯐꯖꯗꯦꯗꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯍꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯅꯣꯕ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯔꯣꯒ ꯁꯥꯔꯒ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯦꯔꯣꯒꯗꯤ ꯑꯣ ꯍꯦꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯍꯦꯔꯣ ꯁꯥꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯊꯥꯔꯤꯛꯊꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯑꯣ ꯊꯥꯔꯤꯛꯊꯥꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯄꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯊꯥꯔꯤꯛꯊꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯕ ꯊꯥꯔꯤꯛꯊꯥꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯊꯥꯔꯤꯛꯊꯥ ꯈꯨꯝꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯇꯦꯟꯕ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯈꯔ ꯄꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯊꯥꯔꯤꯛꯊꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯔꯤꯛꯊꯥꯅ ꯊꯣꯏꯕꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯥ ꯊꯣꯏꯕ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯦ ꯑꯩ ꯆꯪꯍꯧꯔꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯆꯪꯍꯧꯔꯣ ꯊꯥꯔꯤꯛꯊꯥꯁꯨ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯊꯥꯔꯤꯛꯊꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯍꯣꯏꯔꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯊꯥꯔꯤꯛꯊꯥ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯕꯒ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯝꯃꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯨꯝ ꯈꯜꯂꯤ ꯀꯨꯏꯗꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯠ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯇꯞꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯍꯧꯏ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯔꯨ ꯃꯥꯏꯊꯖꯊꯣꯛꯂꯦ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯛꯑꯦꯅꯦꯍꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯒ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯝꯇ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯑꯣ ꯊꯥꯔꯤꯛꯊꯥꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯒ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗ ꯄꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯣꯛꯇꯅ ꯎꯔꯦ
ising thakpa loiraga machanupida hairei. Is ngasidi nungsa maraktane kuina leibagira khangde. Kokse kainoma tawe. Wang lawe. Ima nasangamdrira. Kaimta tawdeda. Ima se phamungda ngahakta hipke. Thoinudo iruludabida masado wabana makhong thangbai thangdabai phamung kakhalaga tumkhre. Tarik tha chak mai thagatlaga insang thongba loisilakpa adu phawbada mama adu hogalaktre. Tarik tha chak tu loisilaga mama gi nakta changlai. Mama do mamai phaklangdo onsinduna phaijup chingkhatuna tomlamme. Tarik tha na mama bu nomduna kawi. Ima se chak loire. Chawra seba aduga mohipo hogulu se. Thoinu tapna khumlai. Icha thoibiya. Ima kokse kainum tawini he. Tarik tha na mama gi masa adu yengi thoinu masa adu longna hiplaga phaijup khwang phawu chingkhalaga lei. Adubu masa bomba humangtana yomduna leirame. Tarik tha ipa pakhatna. Ima humang yam kangi. Isa nungai tabra. Aigi kokse kainoma tawi. Tarik tha yamna thuna chakhiduna phadi achotpa mapurakduna mama gi humang adu taithoi. Humang adu taithokpadagi di khara phare. Laibakta karamba humang sing adu supulap taithokle. Thoinu masa nungai te haiduna numit adu chak chadre. Mama chadrabanina tarik tha sodumak chadre. Thoinu macha gi khalaga chananaba phana kanadi hone. Adu masado hagutpa phawba ngamdre. Mathangi ayuk aduni thoinu haujuk phawba hagutpa ngamde. Mayumlomgi milaktuna yenghanba matamda hairei. Kaisu thoidokpa tawba nateda pothaba watpagini. Ngasi ka hena sokthare. Matam khara potharaga leisiko thoinu. Thoinu mapamgi misinga wa khanare. Thoinu amadi machanupibu matam khara makhoigi yumda leinanaba hainare. Adubu hawalaga chatpa ngamdabana thoinu kamdongna khong thangduna yum amada chatuna leiba ngamgani. Madu yadabana maram oiraga thoinugi mabunggi manama adu matam khara thoinugi nakta leinanaba haire. Thoinugi manama adu tarik thaga punna leire. Matam khara haukhre. Thoinu khara di phare adubu matam kuina khangjilaga leikhiba anaba mayam adu haujikti loina phudorakle. Makhwang adu sulengba yadaba tanja yamna yaure. Saru sarang tang chikpa naba haure. Adu phawba nare haide lengba yadabagi upai leitaba maramna famlaga leibani. Thoinugi manama adusu kuina leiba yaba natte masu yumama puribani. Masigi mathakta imung adusu leita laire imung oibana mateng pangningdabasu upai leite. Thoinuna khara phagalakpa aduda masu chatkre. Matamdi asum hauki leiramba sel adusu loina loisinkre. Thoinu machanupigi wari sari. Thoibiye kai insang leirage. Hawai lei ima. Ngari di leitabani. Thoinu wa ngangde haujuk makhuda sel amata supaidre. Mamagi mawong khangladuna tarik thana tapna hairei. Ingkoldi insang se hega ayuine yonba chalore ima. Machagi wahaiduda thoinu mabukning nungsirakle. Adubu tapna phazilaga machanupida hairei. Chalunuda icha wana nabani. Chalo haujikne makha thangbagi namabu achaubido kauro. Haujik lo ima. Chalo Tarik tha chatkre. Macha chakrabada thoinu mapita rei. Tarik tha mama bok achaubi kauraga lai. Achaubi yensangna piteklaga kaithalda yonbane. Achaubi ga thoinu ga wari sari. Achaubi na thoinu da onsenduna haire. Thoinu aina anaba hangya haina khanbado thabakna sum yadaduna hekta yadaba aise. Kaisu kaide iche nabadi phareda. Hawalaga chakadaba khakta ngairabani. Hoine kuina naba phate. Nangna naraga leirabadi kamdawni. Iche adugini aina iche bu kaujaribase. Iche agi insangna pido iche na bubiro. Ichanu biga insangna pido adum heo. Angang asiga kaithel kabadi kamai kani. Kaisu kaideda angamangamba mateng pangnaraga loiredana. Iche aina naba phadri phawbadi iche ne khara wabi batari. Hoi adu thoino iche gi thabak nangni hena khangliduni. Ngasigidi aina pukrani. Ado aina adum nutigi lawba lakpadi sanggadaba mande. Moigi wado taramba tarik thana wado tabada phatkhum lai. Maba adugidi aina dum thila loire. Ichana haiba chumi. Yengwei kaithel yaudrasu. Nang mabuki yumsi phawbadi nang adum thila uko. Hainariba wafam aduda thoinusu ahenba wa hairudre. Machanupina achaubigi yum phawbadang chatpa adudi kaisu kaide haina khalle. Numituna tarik tha achaubiga ingkholadudagi insang heklaga achaubina pukre. Paisa khara thoinu da pirami. Aduna imungi awad apa menare.
Thoinudu yamna kanna phabadi oidri sarugi laina oibana khidang kanna chatpa lengba tawbada chikpa naba tawrame. Tharik tha ingkolgi ensang napi sing ado achobigi yumda adumak thilli. Nungtigi thinba nate marak marakta thinbani. Thoibusu toina tharik thagi chathok chasinda wari sabana hanadawna koiba haibadudi oidre makhoigi mawong ado atai nupa macha khara leiriba adudi kalakpoi kaiboi adum yenglaga lei. Thoinu phana yamnadi kankhalle. Tharik tha su karigumba kanda ensang thinbada achobigi yumda natana kaithel tana thinba natai chadruba matamda yawi. Asumna kaithel ensang thinba asi toire. Mana kaithel yawi haiba asi mamada haidoktre. Pakhat chawbi mamani hena pakhat khigadra haina waso dumak tumina laisile. Mana kaithel chatpa khudingi thoibaga wari sabagi matam su yamna phanglibani. Asumna wari saba adudagi tharik tha su gyan menta haudre. Thoibana haiba waduda mahaksu yathokre. Masini inkhalakpagi wakhal phathaba ngamdaba haiba ase. Thabak tawdringai matamda karino haina yengluba nate. Thoibasu phattaba mi nataba amade mabu yamna khanba manba mawong tharik thana uba aduda mangonda yakhibani. Thoibana tharik thabusu yamna luna khalli. Ngasi nongmagi numidang wairam thabak ado tharik thana nganna loishili. Aduga mamabu achawbina hayeng kaithelda punanaba yubi ado punsibabu kauduna hekminarami. Punsibana lakpada thoibasu yaure. Yubi anawba singdo polang achawba amada haplaga makhoi achawbigi yumda lae. Aduba achawbigi mamong nupi aduna hairai. Mana hairakpa wadu mayam pulap tai. Tharik tha nangi yubi do hauji kaithelda amta pirugera. Imana ngarang yubi solambani. Noyaradi hauji amta thilugera. Tharik thana tapna khome. Hoi nama akhoi pulap hauji thilurage. Hoi phare phare. Makhoi pulap thore. Punsibadi mayumda thabak lehore haiduna lehore. Anido makhongna kaithel tana tapna wari sa saduna chatminne. Thoiba tharik thada wakaya hairi. Nangdo akhoi mana yumda pusala ona yam hairaba. Pakte hoiba. Phaginati taningde ko. As si angangsidi aina haise phaginati ba. Ay angang yam oiri adugumbagi wakhal khandri hayo noi mada. Thoiba noglaga adubudi isu khangida sum haibai wani. Sakta asiga khara thuna chasilao sumaina khongsina sum chatladine ngasi nongmugi yoroi. Asi hairaga tharik tha thuna gam chatli. Thoiba cycle adu illaga hairai. Arumba se nangna puba natrabanina tharik tha amu halaktuna cycle maningda inkhalaga amuk chatli. Asumna adum chatpa aduna kaithel yaure. Makhoina adumna thilakpa aduda achawbusu haraubuna loire. Tharik thada onsenduna hairai. Ichana purakpa yam phare. Mabuksune pura adi haina khalamlibani. Maba paisadi maga hainaro. Ngai khoni he thoibiya. Mabukta thabamda mateng pangam. Asi hairaga thabak ama hairai. Tharik thasu thabak adu tawrami. Thabak adu tawringai matam aduda henna thengwa haibadu oikre. Thoibana cycle thawraga tharik thana tongduna lai. Tongna machindasu wakaya ama hairi. As numisisu sum tare. Khara thuna thawro. Imado pakhalamani. As numisi sum tasalai. Thawri sidi kainu he. Aibu pairaga chatpa yaboina khanbro. Somdasu thoinu pakhatpana masadu leiba yadre. Ka henna chatpa yadabagum su taw. Kana amatanasu yumaduda changlakte. Mathanta koilaw lawbusu yadabagum taw. Masa adusu pakhatpana loire. Thongjin lomda hanna yengba natana upai kari lei. Pakhat manbana mamitagi mapi phawba tarakadaure. Somdana anidu cycle thawduna lakpana mi khara chikpa lambi aduda awang lekai gi ngausinaba nupa macha moi khara adu makhutta chaiga pairaga leptuna leirami. Numita salakpagi mi su kaya chatnade. Tharik tha pakhatpana loire. Thoiba cycle thawna nupa macha khara adu ura male mamit adu suklaga yenglaga hairai. Asi ngang jingje leirini. Kanano tumine tong. Asi hairaga usanadana thawge tawi aduba nupa macha sing adudi inkhalakpagi mi lai kiba matam nate. Fatlauna cycle mamang aduda laktuna cycle adu khamhalli. Moigi mawong adu thoibadi nongingba amasu yauri. Kaino ibunga macha noi mayamna sida pulap leirisina. Oi kaino ibunga macha gaide ha nangna maido onondana thabiyo haibra. Tharik thadi numita salakpaga nupa sing adugi mawong aduga pakhatpana loire. Thoibada onsenduna hairai. Da thoiba chalase numita salai.
Imana pakhalamani. Thoiba amusu cycle adu thauge haina tawi aduba angang nupa aduna adumak pharaga hairei. Oi, chatpa yaroi. Angang sa, ngasidi numit tare, hayeng kona tapna wari sanarasi. Ngasigidi aikhoi chalage ko. Oi, numit tabasine aikhoi na ngairisi. Nang naga hero saraga chakhibudo tawkhino. Ngasidi tekani he. Yare, aikhoi chake. Numit asalai mi. Angang ammana chay adu thangkatuna hairei. He tarik tha, nang yam thuna kumtho. Tarik tha do tapna kumthai. Nupa amana amok prap changsin thoiba bu phurit pairaga soro chingthai. Aduga cycle adu laktana kadaidano malangsinkre. Nupa macha sing adu ngasidi makhoina ngamlagani haibagi matagum mangak yamna thekatli. Makhoi adu khona sumasum wangkhanarei. Tarik thana panna chatnaba hai. Nupa sing adugi mawong aduga numit asum tasalakpa aduga madi pakhatpana sukaple. Kaptuna chatlasi haina thoibada hairi. Adubu nupa macha sing aduna thoibabu phuba haukre. Thoiba sumakhoida phui. Angang tani maana phuri basi adubu matang matamna pumnamak oihalakpani. Makhoi sumasing yamna yami. Tarik thati pakhatpana koichen chele. Laikaida mi khatnare haina amuk koilaw lawi. Panakuina makhoi sing adu makhanai. Panakuina adum khanaduna lay. Numitsu pungta taba panakuire. Moina adumna layringai lapna mi khara moina layriba adomda chancha chatuna lakpa adu nupa macha sing aduna ure. Makhoi sing adu mi lae haiduna chenakre. Thoibusu numidang aduda makhoi ani khak lairabadi pharak tarani haina khanduna tarik thagi khudang baiduna chelai. Asomdana mi khatnaba male haiduna thorakpa mi sing adu mi khatnariba adu phaba ngamdre. Thoibu hoisu makhoina phangloidaba mafam aduda lotlaga lay. Tarik tha ningang phamlaga mamai opsinduna higi kaplaga laikre. Thoibusu kari tawni haiba khangdre. Machinda wa kaya ma hairi. Tu owane nangba. Tu obase. Nang na mo adumain taw lerdi ay kadawduino ba? Sum ay ko ngawsalay ko. Tarik tha wa ngangda adumak kape. Haujik numidang kham theng na tari. Mayum yogadaba dusu panakuina watli. Mahago pai leitre leiriba khulay asisu lotlaga leiribani. Thoibusu tawpham khangda ngai haglay. Tarik tha kappa khara hanthare haiba matam aduda amuk tapna hairei. Haujik yum yogadabusu panawali. Nang yumda changbusu yaroi. Aikhoi yumda oin chalase. Wada tabada tarik tha amuk kapkre. Masai kai hairakani khana kina leirambani. Machina thongna hek amuk hairakpa adudadi mahak amuk hena kapkre. Thoiba matha sare kari tawni mahak tawpham khangdre. Nupidusu upai leitabagi kaplibani haibaduni. Thoibana hairiba wafam asida adumak tagadaba leirabani. Thoiba amuksu hairei. Aikhoi yumda chalase. Ima, imana imu phuradi. Phuroida, kanamda kemta hairoi. Sibu aikhoi tawgena tawbro. Nangshu hayeng kona wari se phajana liro. Tarik tha upai leite thoiba makhata na hairei. Kanana su kaishu hairoi. Asengbu wada chumna kona hairaga loi. Hogolo. Chalase se. Akhoi chalase. Thengadine natai putai mashum sararoi. Hogolo. Aikhoi yumdane yam thuna chakrasi. Amuk machinda sauna sole. Mahapapi ge angangsingdo cycle ama kabak thorokpa dubu namdane hek langthoki. Tarik tha kappa natana kari so pai laitre. Adubu kaplabasu upai laite. Angang wakhal oibaga ngaihaki wakhal aduna thoibana haiba wa aduda yaduna thoibagi yumda lakli. Thoibagi imungsu macha nupa nupi purakpa aduda yamna haraure. Tarik thabu mamau oina harau lausile. Adubu nupi macha asidi babukning nungsibaga kaiga pangkapta kapkre. Thoiba nupi cherakle haibagi paudo khulpumba khudakta santokre punsibasu pau tari madi inganga e. Thoibana hana wari adu ningthina lire. Madugi matungda punsibasu thoinu adu pakhalamnani haiduna wakhal taraktuna thoinugi nakta lai. Punsiba kauduna changlai. Indomcha asum changlakpada thoinu adu manglaga famduna leirame. Punsiba changsile thoibadi thongkalda lehore. Punsibana indomcha hairaga masanom lakpa matamda thoinu gyan lai. Ikhang khangna punsibada yenglaga hairei. Hai, punsiba. Nachan thoibido hajik phawba yumda halakte. Noi meyamga thokmina khibadubu noibu lakminadro. Hai, nachan do kadai de hoge haibani nin oiba. Punsiba tapna phatharaga hairei. Indomcha pakhat kanu. Ichal thoibido kaisu tawde. Malai pakhat kanu. Karino.
Ichanupi aduna hojik phawba yum asida halaktraga aingonda pakhatkano hairisibu karigino ha ai kamaina pakhatkano haibano Indomja ai wari semta mamutana ligi Indomja amta pakhatbikino ichaldo kaisu dawre Punsiba wari ase tapna haige haina khanbani adubo machagi khanbada pakhatpana mapi tarabi mama adugi mataw aduda yararoi khangna warido chawrakna liduna tharikha adu thoibada chele haire Indomja hojik ichal thoibida kaisu dawde aina chalaga yenglurabani kaisu dawde Thoibagi mama hoi mache hoina yam luna tahawi Ichal thoibiso Indomja ki khanbada yam kaphawi Thoinu ngai hak tomen lei punsiba makhata na wa hairei Indomja pakhatpiranu Punsiba nangna nama bo achobidom ta khobiram aduga ne aigi yumgi mida pause amta piram Punsiba su hoi haiduna thokre achobibu kauduna wari pumba tamle mahakso mana kaithel halakpada thokiba khanabagi thodok ado oiramlani haiduna wakhalda khalle tapna thoinu bu themjilai thoinu kari su khanganuda aikhoi mayam leiri sidi ichado masana yana chapa haibada thoklabanina thune hekta luhonglesi thoibagi mamana su ichagi maramda wari kaya sari kaisu wana leiroida ichanupido ngaihaki matungda thoinugi mapamgi misu lakle makhoi puna wa khanare adubo wa kaya mai thokte mathangni nonganbada paw handokpa lakpa ahal sing aduga thoinugi mapa amadi lekaigi ahal kharaga wari sane nakal ani makna yetnaba amata yaudana nupi adu nganna thenbira o haidona loisinkhre numidang wairam yobada tharik thaning thina keduna thilakle machagi mataw ubada mama do mapi tare tharik tha mama bu ubada kappi thokiba thodok pumna maksu mayek sengna tamme adubu tharik tha hojik mahal luhongba pamjri adubu mamagi mapamgi mi amadi lekaigi ahal singna sumabu kuina thamba pamjri thoinuna so machanupibu mamo oiningbagi mami sengna thoibagi mamagi saktamdo uba phangle amuk hanna hawgatni hawgatloi khangjaba magi punsi asina machabu phajanduna thamba ma pamjri ahal laman sing chikna phamduna wari sanare thoibagi mapana mayamda onsanduna hairei aigi oina de luhongbase adumak yariba makhai thuba pami bor mapagi apamba do aikhoi adumak yazari thoinugi mapana hairakpani asumna ahenba wa ngangnadre angang ani gi kuthi yengnaduna luhongbagi matam thuna lepli lam henba awang lekai gi angang sing adudi mama mapana phui haiba pautai makhatana lambida su ukhidre tharik tha awong awon sing adu amata watana mamana hone adubu luhongba matam naksilakle mahakna luhongba matam naksilakliba makhai mama machadi kaplibani asumna luhongba numit yaure kaina mama nabi makhai su laktuna leirare mama macha anigi numit adugi pi adu kana amatana thengba ngamde machagi luhongbada thoinu mina samduna luhongbadu yaure asum tawduna luhongbadu loisinkhre thoinu sumagi yumda mabunga manamba amadi atai miyoiga leminarame tharik thadi laibak phabi oire mapuroiba mane mamadi mipum khudingna chanbiba maw ama haibadu oire machagi tangtaba punsi ama khanglabada thoinu magi mapamda laktuna leire tharik tha toina laktuna mamabu yengsilli manemna so maga toina lakminaduna thoinubu yengsilli matam kharagi matungda thoinu so phajana layengduna hanagumna hagotuna chatpa ngamle adubu hana dauna thabak chatpa hawba adudi oikhidre imungi thabak macha macha adu khak tawtuna lei matam pumbada sunoktuna leire mayam asumna pulap harau harauna nungsi chanana leimina khirame